Basondele kumawaka amabini abantu bosuleleke intsholongwane ye-corona kwisebe lezoluleko eMpuma Koloni. Elinani liquka abasebenzi kunye nabo baseluvalelweni. So eyona nto siyenzayo ukuzama uqwalaselana le nto yengxinano ukuba sikhangele intolongo esezigqityiwe ulungiswa njengenye lapha eNgqamakwe nanjengezinye ezise eLimpopo naKwaZulu Natal apho sabathululela khona kwakushe kubekho umtyhi noko nakubeni ungazukwanela bonke aba bantu. Ukanti ukugcwala ngokugqithisileyo kumaziko ezoluleko kungumngeni. Oku kubangelwa liqondo eliphezulu lolwaphulo-mthetho kwakunye nokugwetywa. Naw ingxaki esifumanayo kakhulu kuzo zonke intolongo zalapha into yobana kuxinene. Iibhedi esinazo azililingananga inani labantu abangenayo. Ubukrelemnqa buyakhula apha eMzantsi Afrika. Bukhula kakhulu ngenxa yendlela esihlala ngayo. Isebe liceba ukuba ezinye iinkqubo zalo zilawulwe ngamaziko alo kumaphondo ngeenjongo zokukhawulezisa ukuziswa kweenkonzo kweli candelo. Ndingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eSADA.